Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ШайтӀан хӀалакъ гьабулеб къагӀида. Азун, ай, хӀалакълъунха, яхӀ хвараб цо шайтӀан, иблис, данчӀварабила цогидаб гьод бацун кьаралъараб шайтӀаналда. Цинги кьариялъ гьикъарабила азаралде, хӀалакъалде, гьадигӀанго цӀакъ азине дуе ккараб жо щиб абун. Азаралъ бицарабила, дун буго цо чигун цадахъ, рокъове лъугьуневщинахъеги, кваналевщинахъеги кидаго «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» бахъулев, гьелъ щибго жоялъулъ гӀахьаллъизе ресги гьечӀого, гьалде ккун бугоха дир иш абун. Кьариялъги бицарабила, дунги буго цо чигун цадахъ, «Бисмиллагьан» абизе жинда лъазего лъаларев, гьелдалъун дун кидаго гьевгун цадахъ кванала, гьекъола, рокъобеги цадахъ лъугьуна, цадахъ бегула, бахъуна, щиб жоялъулъ гьевгун гӀахьаллъула, цинги дие ресги букӀуна, хӀама хьвани гӀадин гьев рекӀун гьесул габуралдагун вацӀцӀун бокьаралъув вачине абун. Абул Муслим Хавлани абурав цо чиясул йикӀун йиго гъараваш, гьелъ гьесие кьолеб букӀун буго загьру. Гьесие абуни загьруялъ щибго асар гьабулеб букӀун гьечӀо. Цинги гьей гъаравашалъ бицун буго гьесие жинцаго загьру кьолеб букӀин ва тӀалаб гьабун буго лъазе загьруялъ асар гьабунгутӀиялъул хӀикмат. Гьас гьалде гьикъун буго, щайха дуца дие загьру кьолеб букӀараб абун. Гьелъ жавабги гьабун буго, мун херлъунги вугелъул хвезе кьолеб букӀанин абун. Херав хважаинас лъие щиб гьабилеб, щиб кьелеб? Гьелъ хвезейилан кьолеб букӀана. Гьас гьай гъараваш тархъун йиго ва бицун буго, тархъун йиго, освободить гьаюн йигоха. Бицун буго дица щибаб кваналебщинахъеги, гьекъолебщинахъеги «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» бахъула. Гьединлъидал загьруялъ дие щибго асар гьабуларо абун. Цинги жиндирго иманалъ дойги освободить гьаюн йиго, тархъун йиго гъос. Бицен буго Аллагьас Къуръаналда жиндир рехсей гьабурав Лукъманида гӀодобе рехун батарабила тӀад «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» хъвараб кагъат, гьес гьеб кодобе босарабила гьелъул хӀурмат гьабун. Гьелдалъун Аллагьас гьев кӀодоги гьавунила, хӀикмат, гӀелмуги кьунила гьесие. Щибаб жоялъе бисмиллагь бахъиялъул баракат. Цо чӀужу йикӀарайила, бисмиллагь бахъун гурони щибго жоялде квер бегьуларей. БетӀергьанчиян абуни гьелъул вукӀаравила мунафикъ. Гьелъул бисмиллагьалде бугеб игӀтикъад хвезе гьабизе мурадалда, гьелъул рекӀел чӀей хвезабизе мурадалда, гьас жаниб гӀарацги бухьун кьурабила гьалъухъе квербацӀ, гьаб цӀунеянги абун, нахъе лъейила абунха. Гьалъ гьеб добахъаги лъурабила. Хадусан гьалдасаги балъго лъураб бакӀалдасаги босун гьеб квербацӀ гьас рехарабила гъуйнибе, колодецалъубе. Цинги абурабила чӀужуялде, доб дица кьураб гӀарац бухьараб квербацӀ жиндихъе босун ячӀайилан абун. Цинги жиндирго гӀадаталда «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀимги» бахъун, гьалъ доб гӀарац лъураб бакӀалде квер бегьулаго, Аллагьас Жабраил малаикасде амруги гьабун, гьеб гӀарац гъунисаги босун букӀараб бакӀалда лъурабила. Босун гьалъ росасухъе кодобе кьурабила. Цинги гьав росас кутакалда гӀажаиблъи гьабурабила, кантӀун тавбуги гьабун, Аллагьасдеги вуссаравила. Иман бугей чӀужуялъул баракат агьлуялъего букӀуна. ГӀахъушалиса МухӀаммад абун цо кӀудияв Аллагьасул вали вукӀун вуго. Бицанихъе гьев сайяхӀуназаса вукӀун ватилинги ккола. Ай, вализабиха, даимго жал цо бакӀалъ цо бакӀалде хьвадулел рукӀунел вализабиха сайяхӀунал. Гьес загьир гьабураб буго Гелбахъалда бугеб МухӀаммад шейхасул хобги, Гелбахъалъа унаго квегӀихун ичӀха, доб мегӀералда цебе хобалал. МухӀаммад шейхасул хоб буго, дугӀа гьабун лъикӀ букӀуна. Гьес бицунеб буго жиндирго хӀакъалъулъ гьадин. Живги жиндир вац АхӀмадги гӀисинал мехалъ, эбелалъ щибаб рузман къоялъ чвердезе гьарулаанила хасаб цо иццухъеги рачун. Гьеб иццги гьезул магӀарда бугеб, жиб баракат бугеблъун машгьураб ицц рагӀула. Гьелъ жиде какичуриги цӀи гьабун гьабураб гуронани квенги кьолароанила эбелалъ. Гьей жийгоги йикӀанила Бидаятул Гьидая абураб, жибго гьитӀинаб, гӀемераб бацӀцӀадаб гӀелму жинда жаниб бугеб имам Гъазалиясул, рахӀимагьуллагь, тӀехь цӀаларай. Гьединай йикӀиналдалъун, гьей эбелалъул баракаталдалъун щвана диеги гьале гьаб баракат абун бицунаан гьес. Гьединай варагӀ бугей эбелалъ лъалеб жо буго, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим бахъун гурони, щибго жоялда квер бегьулареб букӀинги. Аллагьас тавфикъ кьеги щияй эбелалъе лъималазе исламияб тарбия кьезе. Амин. Лъималазеги кьеги Аллагьас бацӀцӀадаб гӀакълу эбел-инсуца малъараб босизе ва гьезул адаб-хӀурмат гьабизе. Амин. Гьанже нилъ тӀадруссинин бицун цебе аралде, цинги цӀадирабилъун цӀан рихьизин гӀамалал, цӀоб гӀатӀидав Аллагьас кьунщинал нигӀматазе шукру бугищ гьечӀищан гьабизин цо балагьи. БоцӀи кьун бичун боси инсанасе щолареб, ухраялда гурони къимат жиндир лъалареб. Лъалез бицананиги берда бехьуларелъул, божулел чагӀи дагьаб хазина гӀемер буго. Хал гьабе Къуръаналъул цересел русулазде, рещтӀанщинал тӀахьазул магӀна жаниб буссараб. Жегиги хӀикмат гьечӀищ хӀалкӀолев БетӀергьанас хӀарф хисизе течӀого гьеб цӀунун букӀиналъулъ. ЦӀуничӀого кутубал цересел умматаца тахӀриф гьариялъе нугӀ живго БетӀергьан вуго, хисизе гьариялъеха. Гьединлъидал Халикъас халкъалде тӀамичӀого тӀаде босун гьеб цӀуни гьаб аяталъ бицуна. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Аллагьас абулеб буго аятал: дица гьаб Къуръан босун рещтӀине гьабуна авараг, Жабраил малаик, Жабраил малаик рещтӀине гьавуна щибаб заманалда, ай даимго шайтӀабазаса, гӀадамазаса, гьез тӀаде жубаялдаса, камизе гьабиялдаса, хӀукму хисизе гьабиялдаса, гьелда дагӀба бай, гьеб гьереси гьабиялдаса цӀунулевги дун вуго, абулеб буго Аллагьас. Цересел Таврат, Инжил гӀадал тӀахьал жидедаго тӀамун тедал, умматалде дол гӀадамазе тӀамун тедал, халкъалъ хисизе гьарун БетӀергьанас Къуръан цӀунизе жинцаго жиндиго тӀаде босана. Ай гӀадамазе тӀамун течӀо. Тарабани долго гӀадин Къуръанги хисизе гьабизе букӀана гӀадамаз. Саллаллагьу гӀалайгьи аварагас абун буго: ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб жиндир умматалъе витӀула, вахъине гьавула щибаб 100 сонил авалалда дин цӀи гьабизе гӀалим. Рехсараб хӀадисалъулъ буго ишара, халкъалда гьоркьоб Къуръан бугебгӀан заманалда ракьул гьумер гӀицӀлъизе гьечӀо лебалал гьунар бугел гӀалимзабаздаса, къурраазаса, ай Къуръан магӀнагун цӀалун бичӀчӀизе гьабулел, жидедаго цӀализе лъалел ва хӀуффазаздаса, Къуръан рекӀехъ лъалездаса абураб магӀнаялде. Гьеб хӀадисалда рехсохъе ТӀадегӀанав Аллагьас щибаб заманалда жакъаялде щвезегӀан гьедин лебалал гӀалимзаби тафсирал гьаризеги тӀамун, Къуръан цӀунана яс бер гӀадин. Гьедин БетӀергьанас цӀунун букӀинчӀебани инкарчагӀаз, капурзабаз Къуръаналъул нахъе жого телароан. Гьел чӀахӀиял Аллагь жидеда разилъаял гӀалимзабазул жигарчилъиялъ, гьезул баракаталъ жакъа нилъецаги буго босула пайда, гьеле гьезул тафсиразасан. Гьадинаб къадруялъул Къуръан жиндихъ рещтӀарав Расул авараг вукӀун уммат хиралъиларищ? Аллагьас гӀаламалъе рахӀматлъун жив витӀарав ТӀагьа ШафигӀ вугелъул шукруги тӀалъиларищ? ШаригӀаталда рекъон Къуръаналъул адаб ккун, дин ислам цӀунарасе Аллагьасул цӀоб буго. Аварагасул суннат чӀаго гьабун хьвадарав хьул буго шафагӀаталъ росичӀого теларин. Тадаббур рекӀелъ гьечӀеб кӀалалъ алфазал цӀалун, магӀна хал гьаби, гьелъулъ пикру гьаби рекӀелъ гьечӀого кӀалалъ рагӀаби цӀалиялдалъунха. Тадаббур рекӀелъ гьечӀеб кӀалалъ алфазал цӀалун, Аллагьасул рахъалъан ажру камиллъуларо. Амру-нагью цӀуничӀев, лугбаз гӀамал гьабичӀев, гьев къариги Къуръаналъ нагӀана кьолев вуго. ЦӀалулев чиха. Аллагьас амру гьабурабги толеб бугони, теян абурабги гьабулеб бугонани, гьедин цӀалулев Къуръаналъул гьесие пайда букӀунарила абулелха. НагӀана цӀалун хадуб Къуръаналъ жиндие кьолеб, жагьилаб къавмалдаса ниж гьаруге, БетӀергьан. Амин. Гьелъул цӀаларабщинаб хӀарф рикӀкӀун анцӀ-анцӀ кири, Аллагь, дуца кьолезде гьоркьоре ккезе гьаре. Амин. Рохьал кӀалмаллъун рахъун, ралъадал шакъи лъугьун, малаикзабигун цадахъ жиналги инсал руссун, азарго сонаца гьез магӀнаби хъваниги, рагӀалде бахъунареб алхӀамалъул хал гьабе. АлхӀамалъул магӀнаги жинда жаниб бусараб, жиндир хасаисал хъван рагӀалде бахъунареб, жиб бахъизе агьлулъун Аллагьас нилъ гьарураб басмалаталде данде дуниял цӀан башалъилищ? Бисмиллагьалда дандеха. Бегьулебщинаб бакӀалъ сунде байбихьаниги, баркат лъезе бокьарас бисмиллагь гӀемер бахъе. Гьелдалъун байбихьараб иш нухда хутӀуларин, ругьун гьабе, дир гьудул, гьелда дурго кӀалги мацӀ. Дуниялгин ухраялъул хазинаби рагьулеб, хириябщиналдеги жиндалъун байбихьулеб, жинал нахъе къотӀулеб, марадатал тӀурулеб, макъсудалде нилъ щолеб щва бисмилла ракӀалде. Радал къасе къойилго 20 цо-цо абуни, къойил балагьаздаса цӀунулилан бугелъул, лъималги ругьун гьаре, гьелги абизе тӀаме, гьитӀинго малъаралда лъай-гӀилму релълъунарин. Лъаралда гӀамал гьабун хьвадизеги гьел куце, хьон кӀверун къачӀачӀони гъветӀ лъикӀаб лъугьунарин. Гьидаят нилъ гьарурав Халикъасе шукруги щибаб къойил гьабизе гӀемерлъун бихьун тоге. ГӀилму-гӀамалалдаса чӀухӀунги бубудуге, чӀухӀи иблисалдасан бачӀараб букӀинги лъай. ЧӀобогояб рагӀалъги дун-дунилан ахӀулин, ананияталдаса цӀунизеги кӀочонге. Дица абун, дун абун гӀемер абиялдаса гаргадиялдаса цӀуне, ай, доб чӀобогояб сасудалъги, дун-дунил ахӀуларищ кӀутӀараб мехалъ. Иман лъурал чиязул ярагъги хӀалтӀизабе, хӀал кӀолев Аллагьасде мугъчӀвалевлъунги вукӀа. Ну, ярагъил абужухъ Аллагьасде хӀелун дугӀа гьабе абужухъ. Мунагь-хатӀабаздаса тавбуги гӀемер гьабе, Таввабур РахӀимасде заннуги квеш гьабуге, пикру. Занну жиндир лъикӀав лагъ саййидасе вокьулин, вокьулевлъун вукӀине хьул досаса къотӀуге. Саййиатазда хадув хӀасанатал ккезаре. Квешлъи гьабунани, мунагь гьабуни, хехго лъикӀлъи ккезабе хадуб. ХӀабибас умматалде гьедин малъулеб бугин. Малъаралда нахърилълъун, Расуласул суннат ккун, саййиатал рахчизе лъикӀлъабазе тавфикъ кьун, чӀового Аллагь гурхӀун иманалда тӀоритӀун, ахиру каламина нафию исбат гьабеги. Амин. Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Ай, рухӀ бахъиялда аскӀоб ахирисеб калам ла илагьа иллаллагь гьабеги абун абулеб буха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.